Ilaalaarsuasiit, ukiorfarsuasiit vloggiliinngilanga. Kiisa inuusussimavunga. Qernertunillu najugaqalerlunga. Ilaalai. Saa ammalik. Yes. Tassa Ilasiaq vloggiani taamaalernikuugama massakkut killormoorlaarpugut. Ilasiaq Heinrichip vloggianut tikilluaritsi, uanga Ilasiamik ateqarpunga. Ilasiaq silarsuaa tassa taamatut aallartippoq vloggiliara. Filmiliortarfimmiippunga kiisami qangukuloorluta vloggilernikuullunga. Aatsaat vloggileeqqilerpunga. Vloggileeqqippunga. Tassa. Naa, ajorpasinngilaq. Nalunaarutisseqarlunga aana. Naa, fokuseqannginnama aatsaannaq. Maanna katilaarsinnaavara fokuseqannginnersuaq aallartikkaluaratta fokuseqanngittorsuasi. Ilaalaarsuasi, ukiorfarsuasi vloggiliunngilanga. Kiisa inuusussimavunga. Yes. Kiisami vloggileeqqilerpunga. Sivisuukulummik vloggilernikuunanga. Ilasiaq maaternikooriarmat. Nå, kisianni nalunaarutissaqarama. Kisianni nalunaarutissara imaatinnginnerani takutilaassavarput una suleqatitaarput. Jensiaq. Aana immaqa fokuserpoq. Yes. Qangali suleqaterput. Ilannguaq. Angutitaq aaniikkaluarami sumunnarsimalerpoq. Visiiliarsimavoq. Ja. Kiisami uitsinniippunga suliaqalaalersunga. Suliassaq kingullerpaarpaarpaat. Aqqalaagassat mikisuarakasiit. Kisianni immaqa malinnarsipajaalerunarpoq vloggerunut sumut tunnganersoq. Ippassaq teaser ippassaq ullumi. Tassami immaqa una saqqummerpoq ippassaq imaluunniit ippassaani saqqummerpoq teaser. Teaseriusassua premierelerpoq, immaqa inuit pikkunaatsuulaassapput. Kisianni aqagu traileritavia saqqummerumaarpoq. So, teaser takuteqqammerparput. Aqagu traileritaat saqqummersissavarput. Taava takutitassarput. Tassa taanna eqqartorpara, eqqartorniarlugu. Sananikuugama arlaannik F-imik aallaqqaatilik. FILM-i. Tassa taanna. Filmimik taaguutilik. Taanna qangali apeqqutigineqartaqattaartartoq filmi. Naluara ilimasulersimassanerlusi sunaanersoq. Kisianni kiisami nalunaarutigilerparput filmeq. Tassalu ateqarpoq akunna. Filmitaa kananiippoq, immaqa takusinnaavarsi. Tassa filmi taaskas uaniippoq. Ajoraluanngilaq. Kiisami. Saqqummiunneqarpoq. Ha? Takulaassavarput. Aana una takussavarsi. Nauna allaqqasoq. Qanimut killingani. Sunaasimassava? Sunaana taanna filmi? Immaqa. Uuma nanginnera. Uuma nanginnerisimassavaa. Uumap nanginnissaa. Tassa saqqummiunniarlugu kiisami premierelerpoq qanittumi. Tamaani Nuummi september aajuna nuisalaarpoq. Taava aajuna angutitaq. Anartarfimmiani illappoq. Yes, yes. Taava. Una kisianni tassa taanna immaqa plakatia nuisilaassavarput. Saqqummertussaassuaq aamma immaqa arlaanni sumi pinerpoq, traileri aamma saqqummerumaarpoq. Tassa tamakkua saqqummeqattaartilerumaarput taavalu qangalili eqqartornikuuara vloggerpassuit usi, vloggerpassuit. Una siullioriaruni taava suli tallimaannguatsiarput. Minnerpaamik sisamaassapput soorunalimi. Behind the scenes-ikkujuit, vloggit tassunga tunngapput, ilai qangarnisaapput, filmi aallartisaqqaaleratsigillu vloggilioqattaarama. Taava tassa imaattoq isiginnaarsinnaavarsi. Taakku behind the scenes vloggit imaattut spoilereqanngillat, taanna eqqarsaatigisorujussuunikuuara. Soorunami takutilaaginnassavaa sumi filmiliornerluta immaqa taavalu tassa. Allamik naamik kisianni soorlu immaqa inuit peqataasut ilai nuilaassapput kisianni imatut spoilereqarsorinngilara. Taava ajornaviarunanngilaq isiginnaassigissigit taakkua vloggit Alanngut Killinganni-mut tunngasut. Nå, kisianni taamatut ilanngussilaaginnarniarlunga kiisami saqqummileqaaq. Kiisamersuasik. Taavalu una siulleq tununniittoq nuannarisimagassigik nanginnissaa tassa Alanngut Killinganni saqqumminngajalerpoq. Tun, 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 kiisami. Pingajussaq filmimik sanaleruit, Qaqqat Alanngui pingajussaq atserniarujuk. Qaqqat Alannguata Killinganni. Killingat Alannguat Qaqqaa. Qanoq issanerpoq. Takujumaarparput ilaa. Kiisami saqqummileqaaq. Kiisamersuasik. Imatut angalaarunnissaa pilersaarutigivallaanngilara. Taamaallaat tassa Nuummi takutinneqassooq Katuami. Taavalu Sisimiormiut biografiat, Ilulissarmiullu biografiat attavigiumaarparput, taakani aamma ilimanarpoq takutinneqarumaartoq. Illoqarfiit allat biografitaarniarniaritsi tamakkua premieretalerniassap Kalaallit Filmi ataatsikkut Kalaallit Nunarput tamakkerlugu premieretalerniassapput. Immaqa siunissamigooq Qaqqat Alanngui trailerteqassappat immaqa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ataatsikkut premierersinnaagaluarpoq. Ila, isumassarsiaq torrakkunaraluaq. Illoqarfik allat aamma takusarniassavaat filmit. Utaqqikulooqaarnatik. Soorunami angalasoqarsinnaagaluarpoq kisianni aamma ila taamatut pisoqaanavissinnaannginnami angalaaginnaavillutik filminik takutitsiartorlutik. Akisoorujussuugami akilersinnaarpiarneq ajorami. Timmisartorneq Kalaallit Nunaanni akisutigisoq. Taava biografeqalertuuppat illoqarfiit assigiinngitsut. Taava filmi nassiuttarsinnaavarput illoqarfiit assigiinngitsuni. Taava biografi taakku illoqarfiit assigiinngitsuni tassa imaattoq. Ataatsikkuffaarilluunniit takutinneqarsinnaassalissagaluarput kalaallit filmii premiererluta taamatut. Torrassiussagaluarpoq. Neriuppunga siunissami taava angujumaarippoq taanna. Nå. Taamatut oqaaseqalaaginnarniarlunga. Neriuppunga nuannariumaarissi filmi saqqummeriarpat. Pissangaginikooqaara. 19-imili filmiliarivarput. Taavalu qassimimaa. Siornakkut naammassivarput katiterlugu, taava uninnganikuuvoq sivisoorujussuarmik. Siullermik restriktioneqariarluni taava naluleqattaarlugu qaqugu saqqummissanersoq. Kisianni kiisami aalajangerpugut taavalu aamma saqqummerfissaalu inississinnaagatsigit taanna ajoraluanngilaq. Nå, kisianni allamik oqarnianngilanga, taamaallaat peace. Peace.